Tallinna vanalinna üks kõige kunstiküllasemaid renessansi stiili mälestusmärke on Püha Vaimu kiriku kantsel, millelt on eesti keeles jutlusi peetud juba üle 400 aasta. Kantsli loomine ise on aga mattunud unustusse ja selle valmimisel osalenud meistrite nimed pole kahjuks teada. Küll aga võime täna nautida nende kõrgklassi kuuluvat kunstipärandit. Tervitus. Me oleme Heroldi juttudega tulnud täna Püha Vaimu kirikusse, et vaadata mõningaid eriti välja paistvaid minevikulisi kunstiteoseid. Olgu öeldud, et kirikud on ju ka koronakriisi ajal avatud ning kui ei ole jutlust, siis on inimesi vähe, nii et te võib-olla võiksite ka mõnda meie kirikutest täiendavalt külastada. Igas katoliku või luteri kirikus on ka kõnetool, ehk kantsel, preestri, ehk pastori jaoks, et jutlust pidades näeks jutlustaja veidi kõrgemalt oma kogudust. Ja muidugi neid kantsleid on väga erinevat moodi kujundatud ja erineva rikkalikus astmega, sõltuvalt muidugi ühel poolt kunstistiilist, ajastust, kogudusest ja samuti ka sellest, kui varakas on olnud tellija. Aga meie Püha Vaimu kiriku kantsel on tõepoolest väga rikkalikult kaunistatud ja peaksime vaatama, keda siin on kujutatud ja mida siin on kujutatud. Tavaliselt on meie renessansi või barokkaaegsetel kantslitel korpuse tahkudel kujutatud Kristus koos nelja evangelistiga. Loomulikult on esikohal Jeesus Kristus, kelle vasakus käes on valitsus on ristiga, tema kui taevase valitseja sümbol. Ja näete, ta on tõstnud oma parema käe õnnistavalt kõigi nende poole, kes tahavad teda tunnistada, austada ja kumardada. Kristuse paremal käel on üks solidne habemik härrasmees raamatuga ja paremal tema jalge ees on pikutav lõvi. Sellest lõvist me tunneme ära, et on tegemist evangelist Markusega. Ja kui me nüüd edasi vaatame, siis näete järgmine tegelane on ka raamatuga, aga tema paremal küljel ees on väike ingli figuurikene. Ja sellest me tunneme ära, et tegemist on Matteus. Ja näete, seal üleval ongi Sant Matteus kirja pandud. Matteuse kõrval on üks mehefiguur, kellel tunnus esimeks on mõõk. See on apostel Pauluse sümbol, sest nii kujutatakse teda paaris Peetrusega, keda me ka kantslil näeme, aga mitte korpusel, vaid teisel küljel, kus on uks sissepääsuks trüpirinnatis. Kristuse vasakul käel on mees ja näete temast vasakul on pikutamas sarviline olevus, see on härg. Ja see härg on ju evangeliste Luukase sümboliks. Ja edasi me näeme meest, kes hoiab käes raamatut ning kelle kõrval on kotkas. See on Johannes. Kantsli kohal on otse kui hiiglaslik kroon kõlarästas. Esmalt juhiksin tähelepanu sellele, et selle kõlarästa nii-öelda põhjal valge tuvi. See on ju Püha Vaimu sümbol ja mis nimese kirik kannab, ongi Püha Vaimu kirik. Aga üleval me näeme istuvat figuuri. See on Jumal Isa. Pea kiriku kantslite uksed on rikkalikumalt kujundatud tavaliselt kui losside või rikaste kodanikumajade omad. Aga see on siin kahtlemata üks kõige ilusamaid. Nagu me näeme, uksed ahvlid ise on kaunistatud vaasidega, millest
nagu purskuvad välja lilled, väga rikkalik, väga lopsakas. Aga vaadake, ukse kohal on üks tumenenud pind, kus on natuke ähmaselt näha ka kirja. Aga mul on väga kahju, et siin on tegemist vaid piiblitsitaadiga ja ei ole kirjutatud, et selle sina see kantsli, näiteks pürgermeister Looni tellimusel, valmistas aastal 1615 selline kujur. Ongi jäänud saladuseks, millal see kantsel on valmistatud. Kogu Kristuse lugu on siin üllatava lakoonilisusega esitatud ainult kahes episoodis. Ühes on Kristus lapse sünd ja teises on tema ülestõusmine ja taevaminek. Ja ongi kogu lugu. Kolmas reljeef on pühendatud kiriku nimele. Siin on tegemist püha vaimu välja valamisega. Ja nii siis see motiiv on kiriku jaoks ka väga oluline. Pole kahtlust, et sellest kantslist on jutlisi peetud üle 400 aasta, peaaegu igal pühapäeval. Ja sellest kantslist on pidevalt pakutud kogudusele lohutust, virgutust, meeleparandust, ideid, kuidas paremini hakkama saada ja lootust. See kõik toimib ka tänapäeval.